Шупашкарти ача ҫуртӗнче ҫуркуннехи ыркӑмӑллӑх эрнине хутшӑнакансем пулчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ шывсӑр юлнӑ ачасене яланхиллех парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Шупашкарти кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ ача ҫуртӗнче ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ вӑтӑра яхӑн шкул ҫулне ҫитнӗ ача хӳтлӗх тупнӑ. Ҫурта тӗплӗн юсанӑ. Ҫавӑнпа кунта питӗ хӑтлӑ. Ачасем пысӑках мар ушкӑнсемпе килти пек пурӑнаҫҫӗ. Паллах, кашни хӑйне евӗр йывӑр шӑпа. Чӗре тӗпне кӗрсе ларнӑ хуйхи-асапӗ. Вӗсемпе ӗҫлеме воспитательсене ҫирӗплӗхпе чӑтӑмлӑх, унтан та ытларах чунри ӑшӑлӑх кирлӗ. Тӑлӑхсен кулленхи пурнӑҫне ҫутатма хӑнасем килсе парнесемпе савӑнтарни те пулӑшать. Ачасем вара яланах кӗтнӗ хӑнасене хӑйсем мӗн пултарнине кӑтартса пама васкаҫҫӗ. Хальхинче те ырӑ чунлӑ ҫынсем парнеленӗ тӗрӗллӗ кӗпесене тӑхӑнса Сентти ушкӑн сцена ҫине хӑпарчӗ. Республикӑн конкурентлӑ политикӑпа тариф службин ертӳҫи Альбина Егорова та шӑпӑрлансене савӑнтарма килнӗ. Ача ҫуртӗнче спорт тумӗсем ҫитменнине пӗлсен вӑл ӗҫтешӗсемпе пӗрле ӑна валли кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн ача-пӑча, тӑлӑх ача-пӑча ҫуртне тӗрлӗ пулӑшу килсессӗн каламалла пулӑшу килет ҫав пек уйрӑм ҫынсенчен те, учрежденисенчен, организацисенчен те. Ҫавӑнпа та ҫак неделя добра пулчӗ вӑн. Халь благотворительный детский фонд пуҫтарать укҫасем ача-пӑчасем валли пулӑшмашкӑн. Государственная служба Чувашской Республики по конкурентной политике и тарифам пире хӑйӗн пулӑшуне сӗнсессӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Паллах, ачасем те парӑмра юлмарӗҫ, хаклӑ хӑнасене сӑвӑ-юрӑпа савӑнтарчӗҫ, хӑйсем туса хатӗрленӗ парнесене пачӗҫ. Ку пулӑшу ӗнтӗ, паллах, пӗчӗккӗ пулсассӑн та ачасене килӗшрӗ тесе шутлатпӑр. Кроссовкисем, маечкӑсем спортпа заниматься тумашкӑн. Коллектив питӗ туслӑ курӑнса тӑрать. Ачасем пӗр-пӗрин хушшинче килӗшӳпе пурӑнаҫҫӗ, тӗрлӗрен енпе занятисемпе усӑ курса. Ҫавӑн пекех паянхи пирӗн умра та спортпа туслӑ пулнине те кӑтартрӗҫ. Ачасем парнелӗх илсе килнӗ тумсене тусанланса выртма памарӗҫ. Хӑнасем кайса кӗричченех шӑпӑрлансем спорт лапамне мечӗк тапма васкарӗҫ. Ҫӗнӗ тумсем килӗшни ачасен куҫӗсем кӑмӑлӑн ҫиҫнинченех палӑрчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Зоя Яковлева.